Mamunangambo Anyanya. Olwati banja nkupirirae pina ngombo bibimba nyanya. Nunga Mamunangambo unampirira tani. Iye kukuvuya nchanje ni nchanje. Pidave nyimbo ya pina jamala. Basi napano ine nkabe bonto nkola. Kunalonga ripabodzi-bodzi badavundisa ungu. Ngati nkunama kavunje mako kumusako. Bola ndakuleka una moyo wako. Apo inembo tenda udandiputire wembo. Sha akulumwe. Adadawisa ndiye ng'anga ya muji yokaimba nsangani ukulu. Ndabala naye inde hapo ndinalonga tani. Koza tinganyandusana vyatu usukuno tikapita mbonde. Sono nyabwada sinduluve fepa ngono eneletu tumu. Kamala ponto ndibalile na enji. Ndina yana atanthatu gungulume mvati unyabala nonga uyu. Kuba ponto nkuba mbuto yatu ife tilibe. Chinja makhaliro jivambo binakupanga njako. Kugeresha watitai so dombe. Kamala mako na wabako. Adatisambira kale mmanja ati tingafuna tikayang'ane kuna nkhoso yochitagulwa na dinyero iyo tayo. Ungakhuta bwadako otoweza tunjira mphapo nkhabe ponto. Kuna bwerewe kuna kusholanthu kusunja udaleka watumbaja mataka. Sunjira mphapo anako okha wagomu. Ine ndekeka ndikakupungire nyika anako wajaje. Ndekeka ndikasake kuli maganyo ndione ya kunchini. Iji apambo Mamunanga Wanyanya. Kugona pano udaleka na kupita kufa kudayambeweku. Ndingalonga kuti kunja kwa goswa. Basi ndaipolomola shoko. Ndivandeni mabuchu na mabuchu. Penangu bagera dandikwicha ene kamenya mwana. Ji, ndaenda ndine ndasembwa na gandanga. Ndisafefera banja bindigombe tuishi. Ndaipa na iye anjaja na ndifunambo. Amabungwene angandilemba ati ndimabwenjanga. Anakwata kahadi yokuing'amba mbasutira chingambwe. Kodi mamunawe ndichoka ninji. Chiku ya kutambira letu ndemba kuonjekewe. Mbukashola ponto mabwanao. Dikila maji agwande olonge mwadidi kuti ndaoloka. Lero one tuwandifujisa tujina ile mphapo. Masiku anolisani humba cheka. Kobili zonsene za kupitira kufa za malira pajiwa umba wange. Udandithapulisadi utenda ngwene wagawanefeu. Wandimwesa ntalikisa moyo fera chikondi. Tende tuutewezere ponto pungu nkhabe. Maluzi angakuswa unakwata ma ARV onto kamwera. Wati sinti ntombwe na chibuku. Sikero pano ndidachita kujamaka mwakupelewera. Mano nkama mwako amaliratu nazo nthonga. Mamunanga apambo Wanyanya. Ungafuna bulukapo ufamba mangira ndzulu. Penango tayo njongolomezu ponyu mutentemu. Pyafutiratu jinako kukuku janja ti. Mache, waona, ungafuja ipiwe na ine banja yafa. Ndingatambira soya amba malana kubwirwa. Loko kupirira kundinapirira tanimbo ine deire vinyu, uchema, tokoso jimera, kajasu, chibuku mix maputa na ganja mupi, montomu. Ndaenda ndine iwe sala na mujako. Nyumba ya weka unaikadi malamulo. Nchipose ate nchinayi, wati tichija nchima na chibonswa. Nchishanu na nsabudu, ndi ati nyika zile. Ndimingu ati bola kujalu vija kufungaza na juisi. Subuni tuku kopola iwe, bola anapisise mimba. Mamunangambo hapa Wanyanya.